Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv mbuo aengx buangh doic naaiv ช่อง Iu-Mienh oc. Mbuo buatc nyei nqa'haav nqaang naaiv nyei. Ih zanc nyei nqa'haav nqaang naaiv yie mbuo ziex jaang gaatv lai oc. Yie mbuo gaatv nyungc lai naaiv heuc ผักกาดกวางตุ้ง nor, bung baav mienh yaac heuc lai-maeng, bung baav mienh yaac heuc lai-jaaix. Ih zanc yie mbuo mv bung mienh naaiv heuc lai-jaaix nor oc. Yie mbuo heuc lai-jaaix. Yie mbuo gaatv naaic gaatv lungh ndorm nziouv nyei, aengx taux lungh maanz hmuangx, aav lamh hmuangx aqv, yie mbuo gaatv. Ih hnoi naaiv yie mbuo gaatv lungh maanz hmuangx oc. Liuz yie ziux deix video an jienv naaiv bun mienh muoz-doic caux jienv mbuo daaih ndeic, caux jienv mbuo gaatv lai-jaaix oc daaih. Ih zanc mv baan naaiv yie mbuo zuangx biei liouz hnangv oc. Yietc, i, buo, biei, mbuo gaatv nzengc i liouz nyei aqv. Ih hnoi naaiv janx nongc 50 zeiv, yietc zeiv naaic yie mbuo nyatv 5 กิโล. Ih hnoi naaiv janx nongc 250 กิโล oc. Yie mbuo gaatv daaih yietc ndui yietc ndui nyei hnangv nor. Naaiv hitv deix dangh wuov nyei m'jangc dorn daaih nziang. Naaiv mbuo mangc gaax lauz. Naaiv yie mbuo gaatv lauz. Naaiv mbuo dapv nziang naaic yie mbuo gaatv mbung daaih hnangv nor. Gaatv tong mingh liuz, dapv lai nziang ninh hec. Ih zanc naaiv aav lamh deix 5 โมง aqv oc. Yie mbuo gaatv naaiv gorngv gaatv lungh aanx nor haaix nor, lai ninh nyaux mbuo zuqc janx mbuo nongc lungh ndorm nziouv nyei aengx taux lungh maanz hmuangx, aav lamh hmuangx aqv nor, ninh mbuo heuc yie mbuo gaatv. Mbuo mingh fatv deix mangc gaax, nyei maa caux nyei die gaatv. An jienv nzuqc dorn hnangv nor gaatv oc. Gaatv liuz, zorqv nzuqv daaih lorngx jienv liuz, mbuo gaatv daaih ndui jienv mbuo, wuov, mangc gorngv daaih gaux 5 กิโล aqv nor, mbuo gaux liuz mbuo aengx ganh ndui ganh ndui, yietc ndui yietc ndui nyei hnangv nor. Naaiv janx mbuo nongc naaic, yietv nqoi biangh faaux nqungc nqoi biangh hnangv nor liuz ziouc daaih gaatv oc. Nyungc lai naaiv, nyungc lai naaiv zuangx duqv 30 hnoi nor ninh ziouc faaux nqungc nqoi biangh aqv. Siepv gorx nyungc lai naaiv. Mbuo mangc fatv deix mangc ga'naaiv, dongh mueiz fun camv gorx, ngomh ngomh nyei. Aengx zengc i liouz, mv gaengh gaatv. Mbuo mingh mangc gaax nyei m'jangc dorn nziang. Ziux mbuo naaiv ndaangc oc, deix yie mingh gaatv ndaangc. Hitv dangh hmuangx mbuo gaatv hingh, hitv dangh yie daaih aengx ziux deix bun mienh muoz-doic mangc. Hnangv naaiv yietc zeiv naaiv 5 กิโล nyatv jienv liuz. Hnangv nor nyatv yietc zeiv yietc zeiv nyei hnangv nor. O, mangc gaax hitv dangh yie aengx ziux deix bun mienh muoz-doic mangc. Ih zanc naaiv mbuo naaiv ndaangc oc. Ih zanc naaiv yie mbuo gaatv ziangx nyei oc. Gaatv wuov, ninh mbuo gorngv janx, ninh mbuo gorngv nongc 250 ki lo nor, yie mbuo gaatv wuov gaux nyaqc liuz, lai-jaaix mv baac gengh nangc nzengc, zoux zengc deix dien nor, zengc mbu'naaiv. Mv baac mv maaih yietc liuz, zengc yietc nqanx naaiv deix dien liuz aengx zengc yietc nqanx deix dien huaav mbu'naaic hnangv. Daaix maaih mv taux 100 ki lo aqv. Daaix zengc mv deix naaiv aqv. Ih zanc naaiv hmuangx aqv. Ih zanc naaiv 5 โมง lengh, biaa norm lengh ziangh hoc aqv. Hmuangx aqv, aav lamh deix nziemx aqv. Naaiv bienh mingh dapv cie, huaav maengx wuov, dapv buangv nzengc naaic cie. Naaic maaih 50 matv oc, 50 zeiv. Dapv buangv nzengc tor jienv nzuonx biauv aqv. Mba'hnoi youc muotv aqv, lamh muotv aqv. Naaiv lai-maeng, yie mbuo heuc lai-jaaix naaic hnangv nor oc. Ih zanc naaiv yie aengx ziux kakv deix. Ih zanc naaiv deix naaiv yie gaeqv daaih dorh mingh zouv, zouv torng, yie oix nyanc zouv torng. Naaiv yie gaeqv dorh mingh dingx hmei wuom zouv torng. Ih zanc naaiv zeiz mbuo nyei mienh lai-jaaix oc. Ih zanc naaiv janx nyei lai-jaaix. Naaiv ninh gaam nyei. Nyungc lai-jaaix naaiv zuangx ninh hlo siepv gorx daic aqv. Hnangv nor, ผักกาดกวางตุ้ง nor, janx heuc ผักกาดกวางตุ้ง. Yie mbuo mv bung mienh heuc lai-jaaix hnangv nor. Ih zanc naaiv tor nzuonx biauv daaih liuz, yie mbuo aengx zorqv faaux naaiv domh cie, dorh mingh fungx, dorh mingh fungx wuov janx ninh mbuo a'nongc wuov. Gorngv hnangv mbuo gaatv lungh ndorm nor, janx ganh daaih zipv, janx ganh daaih zorqv. Liuz ih zanc naaiv yie mbuo gaatv lungh muonz zanc, mbuo gaatv lungh maanz hmuangx naaiv naaiv, yie mbuo oix zuqc ganh tor dorh mingh bun janx. Ih hnoi naaiv, ih hnoi naaiv gaatv duqv 50 zeiv, liuz aengx taux gieh. Ih zanc naaiv gieh, gieh 15 mbuoqc. Yie mbuoqc mv baac 5 ki lo. Duqv gieh 15 mbuoqc liuz aengx caux naaiv lai-jaaix yietc zungv tor mingh bun janx. Ih zanc naaiv yie zungv gaengh duqv siou naaiv funx. Hitv dangh oix zuqc siou funx, mangc gaax gu'nguaaic lungh hnangv jaax, aav lamh deix duih mbiungc aqv nor. เวลาขี่รถมันใบมันตั้งไง ไม่ตั้งเนี่ย อี้มันจะเลิดไปอี้อ่ะ อันนี้มันตั้ง มันมั่น ไป ไปครับ รอหน่อยไป